Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia. Tai au manuia New Zealand male malo tele o Amerika manisi ta fole lalolangi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matango o fio le aso lua mua mua au kuso. Aso mua mua lua afe lua tolu. Wafa popo ele atua ili soifua tulu yo le mamalu le atunu. Ia mei se fo i o le malosi a wawa i mai le aso ma le aso. Fai ona whaatino ai tiu te mawhaiva. Fia ngai ai le mamalo le atunu. Ia vi ia le ali. Ona o le alofa whaiwhai pēr. Malo nā alofa tū le noa mo i tātou o lana whānau. E whaawhailoa i atua i susungai au au nā tatofia le atua i so se whātata puai i le nganga whaaloalo. Me se lama la wafionga pātele Marcus Hazelman. Le taitai le matanga luenga Katoliko Samoa i Paramata. Lau susunga le whaawhiangai ngari Mount Samoa vi ingo le atua. Lau susunga Reverend e sau a sora viena le ana ma le wharetua ia upulasi. Lau susunga le tohe ina le taitai le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi Reverend Sione tau leota. Pasta visita felava ia mosa ma le wharetua ia vaitama so alii. Pasta solinga solofa ma le wharetua ia whaavae. Sunga le toi ino le ekalesia la mo sato i fuata ina. Reverend Tele tausanga malfaletua ya matau aina pino no tausanga. Sunga le toi ina pasta matai amika matai a malfaletua ya Victoria. Pasta faatili matulino sia moa malfaletua. Pasta ya feta sekali malfaletua ya Susana. Pasta tauloni malfaletua ya Arieta. Reverend awatama tafayono malfaletua ya Katenari. Pasta sanga le tula epa malfaletua ya fai upu. Le tina malolo man malo ya Julia Moli. Pasta ainu muli anga abi isawainaya malfaletua ya Saipeti. Pa yo a inga matama
le usonga pule mtumua i tu au maana taua ai ngalitai ma le vao fonoti sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launiu na sahelua le afio faatui to fale ula la una mtas ma upu ya te ore motsa talofa lava le Maleifua mai o le au mamano so tatou malo fa peripelo Samoa la na fionga le tuia ana tui male li fano vale to so ala wile lua male masiofo me se fo ila fionga le tai sili le tai le vaenga fa puipuia ya tau tangata Samoa le halo le mali e toa lau sunga tui la epa ue lua fatialofa lupe soli aina yoti ai ono Dr. Sailele mali ele ngoi ma le faletua e mai se o tupu mai e o le vaenga whae puipuia i a tau tangata Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau fale tauloa manubu zalele ma le faletua mai se o tupu mai e o le tautua Samoa. Tapua i ngā mātua i maota malawa tuile e pa whai ai ma le faletua i a maunga mu good morning se umanu matamua whaalia ma le tausi i a Jacinta alofi po le patu uma Vienna vui Nicola Wofo ma le faletua i a Moli. Na nai fau mui nao le ana le tupu fia ma le faletua i a Monanu. Miti Edwards, Aileen Tiparo Peti Telesia Sekola Siti Katoo, mis fo ia o le matapura se umalo fereti funga, aso vale faalava au tio inu e se Paula Bank, pe fo Selina Aling Nahir, Elisabetta Marcelin, good morning, Maria Akiao, good morning, Sinalei Burton, pe tuala Maria Blakelock, le tina matua ia pepe si itia epa ngaluafi sau foi, e se tata mala, ma se tina matua ia maluloto matangi malo le tapua ai maluloto, pasiri fiti fulisia inu e tele ili fa so tau mamata, nga fopula sadua tele mos ma le tausi ia Susana, lilo fotua manu ma le falitua ia baby Fretten, le manu ma le falitua ia fafangu le alamisa, le tamama tua ia tapua i le fau ma pepa ta lofa pepa Felice tautolo ma le faletua lau fili a rona whaingafa ma le faletua to alima pope ta lofa to alima me se fo ina yo walo papoli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese moi malo tani e lutito ma lua timu faletangoa i Farani Swan ma fea o taito pupu i fatu e lia tau ili ma le faletua ia Filipina le musu ngā uta Brown Martina, tamama tua ia pali tele moangu ti apuna olo tango ma le faletua. Whanaia upo le vavawai i ma wha amalu, talenga ia mati malanga o maa. Tamama tua ia se iuli ali ilangolanga, good morning. I fatia lofa po vi, ma se iuli fale ula, fatia lofa. Saipele kome, saipele ma ano fale. Si ilia la e o kene ma le faletua ia le Lovi Burgess. Ma tautia sa ngana ape Luciasom Celestina, to o pepe Josefa Setema Makoleti, sione haitang ma Eloisa Samoa, ta lofa Eloisa, ta wetia tafu asu amaroini RJS, Stevie Upati, Ross Tuile Tufunga, lolo matauama ma le faletua ia ngafa se fulu pauli ului, Baitovi Filemoni ma le faletua King Solomona, Vita Smith, pea fo i tupa i o le vaililingi mau moa nanu ma le tausi a Marina. Tanga loa ta se samatai a ma le faletua. Falana i pupu pani pasa fa apoi ma le faletua. Tau finga fui maono ma ta yen. Tupa i fa salafa ma tapua i kuka ma tausi ma le aingali. Good morning. Tio sa fa atonu ni umata mau salafa atalina patio le stawa. Heini au tanga vaya to o amatayo. Ono sa itu whanatu eti maulalo praises langi a yang, Krite Almatangi, Jacinta Vitaliano, me se fo ito e tu simati, ia po o amai o tauta mai tai. O le maota, pea fo i peni, le sunga ia peni mai a neta motu nuu, Petronia Salele veni kuva ma Anita Siliva, le wii ma Peta Salue, fina umoni mulipola mose ma Maria Ulai, Fono i moana langa aia pere sauma good morning. Sunga ia kolisi leota ma le faletua. To suru ngā tau mati. Elive ma whaahumu. Lucy pautalo se wanunga mama liu mai ta lofa Lucy. Pea fo i tau was fesili a mitua na i malisi. Na muna ulu e sera liu whau ma le faletua ia tiu manu malaya. Pera tiso moe vau. Susunga ia fale ali o tu mua vili anau. Le fetalenga ia le vave ma.
Le tausi a Monica Pale Smith, whaavavau ma afu vai whaava, good morning. Afa Malau Brown, pia fo i vaia ma Janet Lang Sui, ta mamatua ia whaanaia tia savalinga ma le whaletua, a matawhawhai a Vito Iosefo ma le whaletua, moto sa ngele toe tuma Anastasia, tupuola anau ma Berenice, whanua fo maulalo, good morning, pia fo i turo maulalo, manuali ia sofa tau vau rivo ta lofa pitone, tau vau Esekia la ununa le vau tele wepi, pia fo i le tausi ia sita ta atiti mo kisiota, le fionga ia tui whaasina broken tau vau hido, pi wiva whai ngafa miskei ene liko ma ana vau sa, good morning, lofi po Samoa pe lua ma le tausi ia Rosita, matawheo Ramota Hilton, laine le atatipi, pia fo i maalia nive eti uli tawai ma le ainga, fau muina po wesi tangi i lima ma le faltua ia Tania, ulungia vai luanga se upule, good morning. Mai se tapua inga le Kalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lio voli tufunga ma le tausi ana tia manuia ngaluengo le nei tae au, liulunga tale tau whale tau langi Ropeti Stewart to le fua ma le tausi, ono fia na au mamana ia ma le fionga ia sula daisi ma le nofua alo, mes foi le fionga le sao ia tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki, ma le whaletua ia peka paka tonga tuki, ma lore sa i fua manuia le nei tae au fau lau fitalenga, sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau, le tausi ma le ainga li, ia manuia fo i whainga malolonga ma tafaonga, i nā fo i tua le lalolangi, ma waise si fo i whaasiri ngā mālosi, ia me se fo i le mālolo mai tiu te mawhaiva pe ona whia ngai ai, lau whetalainga sa maua lo whatele atu, me se fo i le sunga ia Valasi Felice Ioane ma le ainga li, ma futa mai Honolulu, ma lo lava whaatai mo le langolangoina mālosi, o tātou talafou mai Samoa, le whetalainga ia niu ma le kaume valo ia ma le tausi, le tina matua ia Samoa ma pasui mulivai valo ia, mai ata anoa, ia ma le nofua halo, ia ma lo lava le ono saa ia lo fatele atu le ngalo lava o tau, whamanuia le atua ma wapea le malo si o tina, mes fo i latou o tawhawhau maasi asi mai, i nei le tātou pito nuu i sini, ia po nisi fo i vaenga o le nei lanolangi o Ausitalia, pe fo i one fionga i a mai mata Mika Hunt, ma lo lava le malanga manuia, ia awan manatu lo matua, ia e wha manuia le atua, le mafutai, malwhanau, le nofua alo i nei fo i atu nuu, po i se taimi tātou te wheiloa, ia i ma tātou wewa atili, ia aivi ia le atua, mafuta mai lunga o penga te whailangi le mamalua le atu nuu, tai tele fia vea nei por kalame ma wata wha solo, ia wha manuia le atua ia te otou uma, le ta ua otou suafa, ua le maua a o le anganga wha alo alo, e maua lunga le, wha wheiloa ia atu mo otou uma, lunga le apio fōlinga, wha apia fō i lunga le tātou YouTube, whaaftai tele le tusi mai, whaaftai fo i o tau langona ma whina ngano whaasoa. Ia, mai se fo i o tau whina ngano, na tau whaatalofa whaaloano mai, ia e maua lunga i pēr le tātou mawhitanga. Ui a fo e tau mawhai mai le ki bolo e whaaleanga mai tātou live, ia e whaamalulua tu fo i le tātou live le asong nasa le mana i o saunoanga stoina le fionga le taitaisili i telefo i o mea lelei sa ia toi whamanatu mai le taimi watua na ia aua kuwa e lua i fo ia sa kangi ia e wilia ia o lea lava i lelei ia aoton mai pea le tato insinia e ka aile urupo ia e maa lo whaaftai pea fo ia le mafuta mai soni atu ilangi whaaftai tele. Pea fo iki Nathan Maluina, good morning, mana Blue Heart, langolangoina, le tātou HRPP, whaaftai tele. Mai se fo ili whetalenga ia tupai whasalafa tapua i kuka lo mafuta mai. Whaaftai mafuta mai tātou pokalame, ma langolango malosi, ile HRPP. Willipper Smith, good morning, Mount Samoa, vi ingo le atua family. Fionga to le afua, lau sunga ainu, lau sunga Mike, mai se lau fionga le ata noa te sa,
Malol Maleifua mai le nei tai au fou. Whaatalo whaatu fo I paanga uma. O lo whaalongo longo mai I le nei tai au. Whaatalo whaapitoa mo papas tui, Dr. Tui la epa. Sailele ma le HRPP a inga. Vi ia le atua I lo nanga le lei. Wa tātou aulia mai. Le aso mua le masina. Nei masina tālofa lava. Se lau pasene le lango ino le tātou HRPP vi ia le li. HRPP mo Samoa. Tai au manuia I lo fionga malo le tau atai ma le whaamana mai no le tātou atunu I lo wa fionga tole fua ma le tau sala ai nu ufa apia le pokalame manuia le pokalame nei tai au. Tai tele. Tina matua ia seu malo fereti funga mafuta mai Alaska. So, good morning Mount Samoa vi ingo le atua whaatalo whaatu suafa man malo Yesu Keriso I lua fionga whaapea mai vi ia le atua nei tai au fōu ilo nā lofa malona ngalelei tātou toi whailoa iai vi ia le atua ele lei le atua ia sa uma I o I taimi uma ele lei le atua ai whaamanuia tele le atua I le poro kalame nei tai au God bless lofa tele atu lango ina le HRPP ia e ala I tātou Blue Heart. Ia o lea fo ua mafuta mai ia tamai taisa o le pokalami nei. E ti mawalalo good morning. Ia manuia tele tātou pokalame mo le nei ia so fau foa I mai. Foa I mai le fonga foa I le mau le fonga to le foa a wari kiriva ina o le upu fola le nei tai au. Alofa tele mo lua fionga e mai se le insinia o Mike, God bless. Tai tele eti manuia fo il mafuta mai Samoa. Heni wale se good morning ta alofa ilau sunga faletua ai nuu. Ta alofa ilau fionga tole a fo sunga ia Mike ma alo tautua ma alo le usu. Ma alo soifua manuia fa aftai po kalame ma tangofie nei tai au vi ia le ali. Fa manuia le atua God bless alofa tele atu langoina le tātou Blue Heart. Tātou HRPP. Ia, te o sa whaatonu ni umata. Tai au manuia I lua fionga la lei ai nuuma tole e foa Blue Heart. Langoina papastui ma le HRPP. Le ftalenga I atupa I whasalafa tapua I kuka. Good morning, lua leina tutu o Blue Heart. Langoina le fionga le taisili. Ia e meisere vahenga whaai e pui ia tau tangata Samoa. Veni se arieta ta mapua tai au manuia I lua fionga maota vi ingo le tua. Vi ingo le li tasi leina tua Blue Heart. Langoina le HRPP whaaftai. Sauta fia taumatau. Whaaftai le mafuta mai manuia lo waso. Whaapea fo I Samoa mosa. Tupu matangi. Whaaftai mafuta mai e alai Blue Heart. Lango le tātou HRPP. Le tausi a timu au wa atito good talofa and good morning beautiful tausala fionga tole fo fa apea mai talofa atanoa fa manuia le atua nei poklame love blessings Mount Samoa vi ingo le atua family fa tain mafuta mai timu manuia fo ilo waso sauta fia tamatau so fo manuia I laua fionga le tausala ai nuu whaapea lea fionga ia tole a foa. Whaala ina tutu o Blue Heart. Langoina ni tātou HRPP ma lea fionga taitaisili whaaftai tele. Sina lei Burton manuia po kalame I lua fionga God bless. Langoina le HRPP e ala Blue Heart. Yohane Lemi ma lo lava le soifua manuia fo ilo waso Yohane. Pea fo ia Faika Makau, Taulangi Johnson, ma lor soifua manuia ai nu tole a fua whaapea ma Mike, fa manuia le atua il por kalame matangofia lo fa atu foi, fionga taitai, tula epa sai lele whaapea le vahenga whaia le HRPP lo fa atu foi il por kalame matangofia, ia e mafuta mai merpone, whaaftai tele lava whaita umtau, le whaletua ia Laine leata tipi, good morning, my beautiful friends. Can't wait to hear the joy and laughter from you guys, especially the ata noa tesa manuia le ne yaso vi ia le atua
laine whaafitai fo i o lo mawanunga le angalile o le atua te o le faltua tai mo langlangoina o le tātou vaenga whae pui puia i atau a tangata Samoa. Te kau kakau. TK Muripola so i fua manuia le nei tai au fou ainu u matole a foa whaapea le atali i amai manuia le pokalame le nei tai au whaafitai pale mia manuia le nei tai au ma le pokalame matango fia vi ia le alii ma futa mai le fionga ia tui whaasina broken tau wao hido ia wha malo lava le on sa i tui whaasina tui lua lava aso ia o loa i le aso wha lea sa fola ina mai e le fionga i le tamaitai whamsino ia e awina mai ai le whai lana whai unga e ala fo i le wha moe pe ona e malo lava le ono sa i malo le toa se o ia o le koa tui whaasina broken tau wao hido pea fo ia Rosalie auina so i fua manuia i lau fionga le tausala ainu u mai se lea fionga i ato lea foa have a blessed day our HRPP family ya pena fo ina lango ina le HRPP e ala i Blue Heart whaafitai televi ia le ali lai mila so i fua manuia le so i fua manuia lua fionga sunga ia Mike talofa lava whaafitai lai manuia fo ilo waso Edwin falinga manuia le pokalame to le afoa tamaiti o le fale fitu ia whaafitai tele Edwin le lotonu tei fo i le mafuta mai tatou pokalame lo le sio alofa ma lo le soifua o ele tausala o le maota ma le fionga ia to le afoa ma le to ina i o Mike alofa atu ne i uta whaafitai tele le mafuta manuia fo ilo waso Mikaele ale bon ma lo le whaatoatoa ma lo le tauata i manuia tele pokalame ne yaso ma ia wha manuia le atua langolangoina le HRPP e ala i Blue Heart asa pese tai au manuia i lua sunga wha pokalame ne yaso wha manuia le atua ia o lua le ne yaso lo fatele atu manuia le aso se laupasene langolangoina le HRPP e ala i Blue Heart whaafitai tele le liu manuia le tatou pokalame i le nei tae au laina tutu ai wha o le HRPP Blue Heart langolangoina le HRPP mai se le tapua inga vi ia le ali Arieta Safiu mafuta mai whaafitai tele le mafuta mai pea fo ia Marianne Michael whaafitai le mafuta mai malangolangoina le tatou HRPP e ala i Blue Heart vi ia le ali Sankfred and Colette Janki so i fua manuia tai au manuia to le afoa tausala mota vi ingo le atua manuia le pokalame laina tu a Blue Heart lango le HRPP ma le fionga le taitaisili to e tusi mati good morning ainu uma to le afoa God bless lango ina le HRPP e ala i Blue Heart pea fo i Felice Ioane se lau pasene le lango ina HRPP vi ia le ali Alex Samau good morning beautiful Mota Samoa vi ingo le atua God bless you all ia manuia fo i lo waso Alex lo fatele atu fo i sio tua a pea fo ia suenga polo ye afa masanga so i fua manuia lo fatu mol pokalame matangofie lo fa anga avatu i Solomona afa masanga ya avatu ya solema afa masanga ma vai pua sa mai vai pua sa lenga e se koe lau ala nga mako fai kuman mako kumalo o suenga polo ye afa masanga so i fua manuia alofa atu mod pokalame matangofie alofa anga evatu ya solema afa masanga mai vai pua sa lenga sa vai ia whaafitai tele lava suenga polo ye afa masanga kwa ima maufo ile mea ua e maupaolo aku wai ia wha manuia le atua pea fo ile mafuta mai o Samoa. Good morning, my favorite program.
Ia whapena fo i langlangoina le HRPP e ala ia na Blue Heart. Whaalua keaula, good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Manuia le pokalame ne iaso alofa hatu. Lua laina tua Blue Heart. Langolango le afionga le taisili. Ia e mai se fo i vaenga whaia puipuia ia taua tangata Samoa. Mike Timaloa ta alofa good morning Mount Samoa vi ingo le atua. Tionga to le fuol tau salon maota whaapele sunga ia Mike. Manuia le aso vi ia le ali ia manuia fo ilo waso Mike. Whaaftai tele lava le mafuta mai. Ma kesi fai tele tai au manuia family. Ia whaaftai le mafuta mai. Fo ia Ioane le ia taua alo whaatu HRPP for life. Ia manuia fo ilo waso Ioane. Honora Edmund tau au vea. Whaaftaitele mo pokalame o le ami o tonu ili ne yaso lua i lua fionga a wale tau longolongoina o le mamalo le atunuu lo whaatu lo whaanga ma le tapua inga mai le HRPP Utah supporters. Whaala ina tutu a Blue Heart langolangoina le fionga le taitaisili ma le maeng whaupwhai. Whaaftaitele lava le mafuta mai. Taifo ia ma kesi faitele le mafuta mai. Ma vi faitala mafuta mai fo e ala lua laina tu a Blue Heart. Tifa fatia lofa good morning Mount Samoa. Vi ingole atua to le fuata usala ainu umaik ata noa from Thailand manuia le pokalame God bless. Alofa tele atu tifa fatia lofa. Ia manuia fo ia maumawai i Thailand. Vai o ke ua e ka alo i fo ingi kuka e whaongai ngaka. Ke ua e mai. Ngā whapura sa lua tele mos, good morning, whapea fo i le whaangengi o tanga vai o sa tātou watunuu, langolangoina le HRPP, e halai Blue Heart, ia manuia lo waso, lau whetala inga ngafo, mai se fo i tausi, ia Susanna, ma le ai ngā lii, henu welese, good morning sister, o ka e wha good morning alo uso lea. Ia manuia lo waso Henry, pea fo i Fred tupai une pasi, so i fua manuia i la wafionga ta alofa, a to le fua wha apel tau salon motavi ingo le atua, pea le atali i a mai, God bless, manuia fo ilo waso Fred, wha aftain mafuta mai le malo le atunu, tau mwhai lava i wha leo atu i a tau wha ta alofa, ia whengta fo i wha ta alofa mai, tātou tau whai whio fo ta i le alofa, ma le angalele i o le atua, tātou maua le ne iaso mua au kuso, langona lava fo i le fia, whaupopo ina pea o le whaitau au whai, o aso le soifua le mamano le atunu, e ui fo i nāwhe moe whai ngā malanga nisi, on le tātou au ainga, me se fo i se uso, ia se tina, o se tausia li i fo i se whaletua, ia whai ei noa, ia o le nganga ia e le mawhai o na ngalo, o whai ei noa i la ua uia mafuta, u whaalima o na o mafuta ia whai ei noa, le fionga ia whai ei noa, mai le fio anga o sa pālii, ia o whai ei noa o le suafa. Lea e whaamemelo fo ia ia lātou ia i tū le au ainga sa tuila e pā, ia po le fionga le usoali i le mātou nuu i sa pālii, ia lea ua āmia i le atua, o le wha le mātou whailo inga mua lava maane. Le fionga i le awhai ei noa, whapea fo isiona li i ato ali mapope, ia o le wala au atu foi, e whesoaso ani mai, tātou so ngā tupe mua, tātou HRPP, le ana le sitala i nai fo isuafa, ia na o mai lava i le whaitotoa, au mai le la le stala, e le la le stala masionali, ia o le taimi mua nana o whailoa ai i a whai ei noa, ia sau whai ei noa wa opo la fatua tuan ma pokalame wa sa vavali atu fo il whaitoa o le walu fo ingai o le mako whare. Sau ia whai ei noa wa opo au, kisi mai a tau koe kisi, mamalingi o na loi mata, mea whaapeana na whaupunga ia tea, tā lofa ia oe, ia o lua uma, i le matua le anga mea e whai e tangata i lunga o penga ta whailangi,
tusi ma whaapipi I atu ia o lua I ngoa leanga, upu leanga uma, whaamata ngā mai o lua I leai ni lua la ua tangi a noa ma ale fatua o mafuta iai. Ia ona o whai atu tangofo I lea pōpō ma kau malingi mai fo ia talo I matai tawa ai atu le I le malingi o roi matai faltua ia whai ai noa. Whai atu le ia noa whaatai lava le tau tapua inga. O le tau tapua inga ma te malo losi ai. Ai wha moe moe I le anganga o le atua. Le anga ma ke le whaiangi mea le anga. Ma ke le whai mea vale a fo I pi o mea ia. Whaapipi I mai e tangata I lunga ia maua. O le mea nā ma te malo losi ai. Le anga lai whaapongi sae le atua o mamata e tilo ia mea le mawhau ma le mingau. Ona o la tau tāpua inga ma la tau tatalo. Ina ia whina uina pēa le ame o tonu. Ia o le vaenga mawha mawai loa le maru. O le whailoa inga mo lona lua manoa. Ia e aile taimina o mai fo il por kalame o latu fo e vele a kunga I vao e rumar kako studio. Wa ngalau ke ilua lai whiwa ia msakani kilo mai ne mea de whai e tua il por kalame mo Samoa vi ingo le atua. Ia ke ala kuroa mo kaua e lunga I vao ia kau ma whai ale ingi fo ile a whamama. Ia pasi malta vale noa toi tu mai whai e fo ile si whamtalanga ma. Ia alu fo inoa tape na mai ngai mango fo ie e moa u leo te whai. Ea, te mana mia se whesa soan. Ai o te vai ia noa ele se tangata au maalosi. A ku whawhekaiva ai ngai kama I mea ai o ke ngofu aku I kau ingi aku ma whamama le tatou. Ia o le mātou wheloa inga lona lua na manoa. Wheloa inga lona tolu o le taimina se I ai tātou pepa. Taimina se I ai tātou pepa lea sa whai I oka. Kei mi ke kaunga ki ngā o lo vai le mawhaina na tūma sa vali ki ngā. Ia e ese le vai mo e o noa. Ngofela. Ia whakule se sa oi la ia ke ngeki ai e ese le lango ma losi. Ona o lona loto e tumu le loto a lofa. A lofa le tangata pule a lava mea uma ti ngā tinoma. E whai uma lava mea uma ona o loto a lofa. Ia o le whailoa inga nona tolu na. Whailoa inga nona wha. O le aso lea na afio mai ai le afio ngalta ita isili nei tatou maota. Ia o siona ali ila ia toa ni mapope. Ia o ia lea sa alanga ina le tatou ava. I le whailoa inga ma le afio ngalta ita isili. Ia na uwa ai na aso le tumu nei fale. Uma lava le wataha ape to ai atu ia noa ua sau. Ua whātū I lunga toa li mapope siona ali. Ia tafi le la o toa li mapope. Ia tango atu a mai le teke no toa li mawhai. No uilo ai na o se mawhtanga e mawhanawhana fo ile. Mawhtanga anoa ia masiona ali. Ia o le whailoa inga no na whana. Uma wa oloa ele I whaatali lava ni mea ai ona ele o maalosi. A toa le tino ma le mawhauwha. Ia ma le whailoa inga muli. Ia o le whailoa inga fo I luma lava o le tatou studio. Ia pasi mai fo I noa ma si ona ali I lea fo I o te nofo I luma le tatou studio. O lo whamama fo I ia. Ia nei la pisi. Ia na whai e loa le ina alfal tala. Ia na ngata I lea o whailoa inga manoa. Ia sa whaalongo lava wa ai o ngase ia le uso. Ia sa talo lava ma tu atu fo I tatou au ainga ina ia talo mo noa. Whai lava I pule le tua e toi wha fo I mailo na soifua malona mahalosi. Ia o le atua lava na au mai a tātou. Le atua fo I toi ave tātou. Ia le alaua ave noa. Ua wha malolo e le atua noa ona o mawhatianga o lona tino sa whianga iai maia. Tātou na ta talo mtu atu I le atua. A o le atua e pule ao ia tātou ia noa. Mua atu ia oe ai mātou muri atu. Ia ina ia tafi malala u whainga malanga. Ia ma ia maua fo ile loto tele ia pope. Ia toa lima pope le sio wali I. Mai se na yo walo. Ele se mea whaingo fie lea mea. Ia ai ui lea ia a whaatua tua lava I lea tua.
e whaapena fo ina fisosoani mai le atua. Ia ole moni mau atuna, ole uwhai atu moni mau o noa wai kokere a wai i le toe aso o noa. A o au le uwhai a kuare moni mau o le uso sa tātou nofo tatalo ai. Ma tātou tāpua ia lona whaatafa ngase ia ua whai le fina ngalo le atua tātou tatalo mo lana malanga sa ina ia tāwhi mala malanga sa le uso. Ai mai ia mai se pese tātou felosipi ele nei tai au a o whaatalia le tātou malu tai au.
Tos fulu male valu minu te ona tale o le tu lai valu isini au se talia. Levi ingo le atua no tau whaafonga mai ai. Langi ina le au whai pese o le sino le fi le mu. Mai le kalesia katoliko Samoa Roti Hill. Peo no tau whaafonga. Ia e mana le tatalo. E se me te mafatia ai. E se me te fina ngalo ai. Tatalo. Talo e le au noa. Le pine e tali le atua i lau tatalo. Le angai mana tato talo. To le fo. Ia malo lava le. Mafuta mai la wa fionga le tapa au faasina. Fionga le tuia ana ave au malanga. Tama faasau sawa le tu malo. Le na tu ina tu ia iao le tonu mai pea. Ia au le faa ulunga fo i o le ainga malosi. Ia ne fo i le fetalainga i le la ulu le taulau niu. Ia le presteno le kalesia katoliko Samoa Roti Hill. Le au tustusi o le pule anga faa katoliko Samoa i Parramatta. Ia le ua e kau mai ngei ia le ua umanga whain mo ni mau noa. Le tausi ia whai e noa. Ia me se fo i le whaatalo whaaloano ma whio fofutai ma le mamanu se tata watunu o. Whainga tā fo i le wala au mai le mamanu le atunu e ala i tustusinga ni unga penga tupainangi. Ia e me se fo i le tata o mafutanga mawhanawhana ma le tausi ia whai e noa pope pe ona iai i taimi watua nai. Lango malosi fo i le tato vaenga whai pui puia ia tau tangata ma se lava le fionga tai sidi ia a neia vanoa ia manuia le malu tai au la fionga te pau fasina ia malo fo i le tulanga pe o sau no ne tai au te whawhero e tu fo i o paanga masani on mato fo YouTube o mafuta mai nungo on mato autostusi ia le whangaloina o toi taia lava le whatalofa le tamaitai o le maota. Ia tūlanga foi peona e sau noa foi umanawe i le apea whina watu foi se upu foi whamawhanawhana foi e tusai foi ma le tinaia whainoa. Ia e meisi ati nā lava o tātou wa pailangi le fōlaunga. Ia la nganga lava nā NU a olo i temi whapene ia e au anga tātou whemulmuluai. Hau whina tātou whaamawhanawhana hai. La nganga nao le tua mo i tātou. E mese lawa tātou pokalame i ta maam tina mātua. Ia au le tātou maarufa le nganga le nei tae au. Le aso nei i o le aso mua. Masina e valu po au kusa luafe luasu mai tolu. E whapena whina whaamawina e fo i le tātou. Mawhauwhaunga whale nganga mo tātou. Ta maam tina mātua. Tātou whiwhia tātou i tātou te whaasoa. Ma fe tuwhahai le nganga le tua. Ia o te toe whawhelo e te whai tō paia. Meise le fio le nganga paia le nei tai au. Le Maleifua mai soifua maua ma le langi e mā. Ia te o tōle alo whatu noa manuia mai le tua lo tātou ta mā. A toa ma le li. O Yesu te liso lo tātou li i ma lo tātou whaola. O le tātou tusi la mawhau. Tātou te mawhau i nei tai au. Tusi mai i le Roma e valu. Ono no whai upo tolsu mai tasi. Whangata mai tolsu ma le ono. O nālo o mai eina i upu. E tātou te taula i ei o tātou mawhau ngani nei tai au. E whai matau mawhawhale nganga mo oi mau. A wā tātou samadinga i le hala o le wha moe moe wha mole in upe whaina e whunga ina. o le nei se asa tātou upu i nei mea. A whai ua au ma i tātou le atua. O ai se whaasanga tau mai ia i tātou. O ia lava sana le whaasaoina lo na lava alo. A ua tuuina mai o ia ona o i tātou umalava. E le fua i fua mai e ia te i tātou mea umalava whaatasi mai ia i se a. O ai se na te molia le au filifilia le atua. O le atua o le tauami o tonuina mai. O ai se na te whaasalaina mai. O ke riso o ia na maliu. A ua toi tū mai lava o ia. O loo i le tū tau matau fo i o le atua. O loo fautua fo i o ia mo i tātou. O ai se na te whaatea e se ina mai i tātou i le alofa o ke riso. O le puapua ngā ea, po le atua tuvale, po le sauā, po le onge, po le lava lava, po le pangatia, po le pelu. Whaapei ona tūsia, ona o oe ua fasi o tiai i mātou ia sa uma.
ua whaatautauina i mātou e pei o māmoe. Ua whaatauina i mātou e pei o māmoe a whasia. Pamanuia le tua le whongaina lo nā whionga, whaafonga lo na nuu le nei tae au. Te manatu, ia, whangia le tua whaato toa le tau whaalongo, lo abatue le ato toanga, le tūlanga o le mariu, mo le toe tū o le tātua li. Walo na lofa ia i tātou. O le tātou manatu a wao, ia por tātou manatu au tū foi. Ai sea e whaatanga i e le tua le mawhitianga, ma me ia tātou te safai. Ai sea e whaatanga i e le tua le mawhitianga, ma mea wa tātou safai. E toa tele lava le au whaitoa whae tari le nei whesidi. E pangalea, tātou te le maua se tari whai ngō fie. Pe ai sea wa tele ai mawhitianga ma le safa i le nilaunangi. Pe ai sea fo'i wa whaatanga i le tua i a tātou safa ma taua veina ti ngā e sili atu nei lo isi tangata. Whai mai le whionga pa ia le tua. E mawhai o na tātou wa aia na o se vāenga o le tali o le nei whesili nei taimi. Ai o le a whaalia e se aso o i luma. A wao le nei o tātou wa ai whaane nefu i whaata. A ona po nei ua whaafsa ngai o le nei ua owi loa se vāenga o na owi loa ai lea whaapeu nei loa le leo a. Whai tau le mua muakar nito o na whai pasuma tolu. Mua muakar nito o na tau pasuma tolu o na whai upasuma lua. Le nalo i ai le mau le nā. Ioe, a tātou wa ai le whaata. Ie pi inge ngefu. A e wa ai lava oi a oi whafsa ngai. Ie le nāu tau mai tonu le mua muakar niti o na whai uklom tau pasuma tolu na whai upasuma lua. O lo oi loa ma manatu mai le tua i o tātou safa, ma tātou mawhatianga. O le nā o lo a mai ai, e le o misi tātou le vaai o le atua. O mauna e tau mai ai, o lo sila sila le atua, e mero tupu iai tātou. O te tali tonu, ma o mauti noa, o lo i loa le leie le atua, me ia tātou te safai, ma tātou pua ngāti ai. Ioe. O lo ia mana tua mai foi o e maa. E pine le manatu mai o le tua i o tātou mawhitianga, ma mea o tātou ti ngāi. Mana tua nasi asi mai le tua laulangi e ala i le perisono lona alo i Jesu Keriso. Sa matua pua ngātia o ia, e ala i sawanga, ma se maliu matanga ma le sawa i lungo le sa tauru. A le mea silio na whaano no ai, e maliu ai le ai so nā ngasala. Talo whai a Jesu. E maliu ai le so nā ngasala. E le i whai a Jesu se mea se po se ngasala, ma e le te tau fwoi na maliu. O langona na ia tātou. Whawhena maliu se si e le so nā ngasala. Ua whamanatu mai e le whionga pa ia le atua ne tai au, na ino sia ma tuu la fuaina ia e tangata. O le tangata whaanoa noa ma le masani i pua ngā. E whamauina le nā whaupunga i tono le Isaia 5 suma tolu na whaipai tolu. E matuasi li atu o na mamafa o na pua ngā ma sawanga, na ilo se isi lava mea tātou te iloa. Wasa ia tau veina nga sala laulangi atua. Ia tau laulangi atua. O le atu laulau o mea umala. Tau ave i Yesu o tātou anga sala. Talofa ia Yesu. Sa ia whaia ia mea uma ma le loto malie. Ma e moni ma whamaoni no nā lofa ia i tātou. Malona fina ngalo ia whaia mea uma e mawhai eo na au mai le wha manga longa, ma le wha fo i atu o tātou i le atua.
te le ngā venga Yesu na whai mo i tātou. O le toi whaafoi ia mo tātou so tanga ma le tātou atua. Whaaftai Yesu. Ua fola mai e le tūsipa ia. E le ai se mea ma whai o na whaatea. Ma wha ese ina i tātou ma le alofa o le atua. E le o le oti po le ola. Po angelu po te moni. Po a fo i mea tau whaafefe. Ma mea o lo whaapole nai tātou mo nei tai au. E o lava i mana o se ori. E le ma whai o na vai se ina i tātou ma le alofa o le atua. O whaatino le alofa o le atua. Ia i tātou. E ala ilo na alo Yesu Kiriso. E le ai se malosi i le langi ilo ngā po le lalo langi i lalo nei. E le ai lava se mea i mea umana whaia e ma whaia o na wha tea e se ina i tātou le alofa o le atua. O whaari mai a Kiriso lo tātou ali. Whai tau le roma e valu. Lona whai upa e tolsu mai valu ma le tolsu Maleifua. Tāua ia o mauia e pine ai le tātou whaasoa le nei tai au. E suia mea uma pe a ese i lou taulangia o ti ngā ma mawhitianga. Pe a tau lai lo wa aia Yesu. Ia le nā, dasi nā vaenga tāua. Ia he, o au ti ngā ma mawhitianga. So stau ngā mawhitia lawa e te mauai. Nā no whaase e mei au tawha e tilo le. Sa taulo Yesu le, tau ma Yesu. Pe iau le mau ese o ti ngā. Wai le te tei whaatu sa tusa o tātou ti ngā. Ma mea na o ia Yesu. Le whi mele fiong pa ia le atu. No winga o si a wala lea e te e se ai o tātou mawhitianga. O le tau lai sa taulo Kiriso. I lo wa ai. Ta tala lo loto ia te ia, ma whaafitai atu ia te ia, o na ua lavalo na alofa ia te oi. O mafu ai o na ia tau tua mai, ma tau mai le sa tau. Iala nana, tau ai Yesu le sa tau. O le alofa ia te oi, ma. Aula te me te pua ngā ti ai, ma o mai atu e le luti o ti ngā, o le neila lo nani. Nai mawhawhau lo lai lea, le vaenga lea. Tātou fitu whahai e nei aso. Tō tele i tātou o lo mawhatia. Ina te ia lea ua. A whaina toi marisoifua maroloina. A le lava e mai le fionga pa ia lea tua. Tila sa o le sa taulo Yesu. E whawhewhea lau na tātou tila. Lo mawhawhau o lo mai ai e lea tua. Le whaamama a benga ia toi. Ke ia lea o mai wholo ki ngā. Ai o toi mawhawhau ifu. I mea na whaia Yesu. Nā era fwoi leo. Whaia tui tangata lo whati ngā mai ati oe. Ona e mana mai lea i le tala le tuspa ia. A whai ua au mai tātou lea tua. O ai se whaasanga tau mai ia i tātou. Mana ia i o le tari. A e tilo ia Yesu lunga le sa taulo. E meditate lo mawhawhau. Ke i lava. Wa e maua nganga lea le tātou te whaasoa ai. A whai wa au mai tātou lea tua. O ai se whaasanga tau mai ia i tātou. Tanu aina te le i whaasao ina no na lava alo. Au a fua i mai o ia mo i tātou uma. E leo le pina ea le nā olo nā lofa ia i tātou. I o tātou ti ngā ma mawhatianga. O ia fo ina mai ai mea uma ia i tātou e ala le maliu Yesu Kiriso lo tātou ali. Le ala ia i tātou tusi whai tari nei tai au le roma e valu. Rona whai upa tolsu ma tasi ma tolsu ma lua. O le tātou malu whale anganga le nā mo i tātou i nei tai au. O le whamanatu me le nganga o le atua ia i tātou loto te tele. I nei mau whawhita auli o lo ngafa. Mai tātou ai mese lava ngase a mālo si o tātou atunu. I whainga whaala tua, whainga whaanga sala, whainga lea lofa.
O lo whaatamo e ai le tamaita i pale mia ma king pelo ma le au fasa whaol ma leo si o tātou atonu wa safa ma tangu tā ai le soifuanga. Nei o tātou wa inga. Tātou tilu tilu o taitai sili a takta tule e pai le teleo me le anga e whai e tangata o le fasa i lungo o penga te whai langi. Tu ei nai se ma whai ia ma wha aleanga ia te ia. A o bea tule e pampale mia. Ale nei fu iwa le te vea ia tule e pampale mia o whai la verti a polo ma le fasa ma tangata tarpe pelo ma tau wha aleanga. E se alafa. Ti ngā o na whaleanga e tangata lona tamari anga, e tau lai na wale wa aia tule e pare sa taulo ke riso. A se ta mai nā malama i na fionga le tua, ai mission malama i le tua, malona finangalo. E pine i lona tufa mai le fionga pa ia le tua i taimi o le pokalame, pe a whaia na pokalame le sa, e tufa mai lava i le fionga pa ia le tua, o tangata, wa tā pena ina le tua mo le atunu. Wana wa ai ti ngā, mōni mau i ti ngā, o wha pena i one ia mānosi. Teime o lona soifua e lona tangata matua. E ala fwele nā lo tātou sawa vali ai. Le whi aula nei tāo i tātou tilo tilo le kuruse, for tātou tilo tilo, whasatalo ino Jesu ma tau mai lunga sātau. Ia talo sia ma whaina tātou tilo o mai ai. Wan mea moni ia ana tilo tangata le sātolo Jesu manatua mea umai e whamere whiong pai a lea tua. Ai se mana i o le tātou atunu o le nei teime. O le tala lava atu le epa wha maa ngalo i a te lātou. Ma maa losi ai lava le tau tua atunu o le nei tamaa. I lona tō whāta tala. Le ngata le fiong pai a le tua, malona tufa le tō whamanino, mō le manuia o Samoa. Ia, whapena fo i tātou. Tātou muli le sātauro ua oma na whātino ai le rofo Jesu mō i tātou. Ia manuia na vane yaso. Nei mawhauwhaunga whaleanganga le nā. Tātou tatalo mō le fionga le taitaisili a Dr. Tule Epa, Maravanga whai o le chapipi ia maro losi. Tātou tatalo ia whapena o na toe futu ai mai le tātou atunu o se tūlanga le lei. Le whewa loma tātou whainga pārota, ia tātou fili whaatasi ma le atua. Ia awani manu mālo sa tani, ma le whainga mālo ang sala. Ia tātou whinau, ma tātou whinau le amio tono le atua. Whaftai la vainu umo le amanoa, mo le whai e fwoi mawhawhanga whalanganga wa whita maa ma tina mātua le nei tai au. Malo, tai lo fionga te pau whaasina tole a fō, mo le malu tai au, nei tai au, e whai ei leo en u. Fonga tau moli o paanga uma le maot Samoa vi ingo le atua, e whaatai atu sa ili mo le tātou a malu tai au. Mana ia fōi, malu tai au, nei tai au, a tātou au ma le atua, ia o ai e whaasanga tau mai a tai tātou. Malo lava tātou taua, ia leanga o loo au mai tātou le atua. Ia tātou na le malo lo lava mtapua ai tau le atua mo tātou fili. Pe a whai e te whaia le ami o tono, whina wina le ami o tono mai le atua. Ai le whai pe kawhao a, sauwhai mai. Ia o ngā lava fo i tātou malu tai au. Ia e tau e ati ia e ai fo i matoi. Tapu e ai le o la whaare whaatua tua o tangata lava ia malana savalinga ma le atua ia so uma. Ai mai se vi inga nao le atua tātou talani ai fo i la na fiong pa ia a wha solo tātou pokalame.
O no minua te ua te ai nei le tu lai valu i sini au se talia i inga o le atua pe o no tau whaafonga mai ai a langi ina i le au whaipe se katoliko. Mai au whaipe se katoliko mai sa fotu pe o no tau sila ma mai mo mai ai. Taluai lea ua mafuta mai lea fionga le ata noa te sa i lunga o le tata wala. Le nganga whaaloalo i whaawheloa i lau a fionga le ata noa te sa. Ma lo lava le soifua manuia, ma lo le folau i langi maa, ma lo le tautu atu nuu ata noa ma no fo i le usu. Ia, ma bena foi ono whatalo whatu i le nei tai au mātango fie, lau sunga e nuu, lau fionga to le foa, ma le sunga ia mai. Ia, i te nane foi le pa ia ma le mawalungo lo tātou atunu, o tātou tamama tina mātutua, ia o lo o whaafonga mai le nei foi tai au, mai mo mai. Ia, pa pena foi ono whatalo whatu, i le pa ia mawalungo lo tātou atunu, ui tupu mai, ia le ngata i leo, fale tua matausi, ia ai le ngata i lea o sawa o ia male malosi o le tātou tunu. Ia o lo whapena ona maua mai le tātou whaasala launga. Ile nei fo ile vaenga o le tai au, mai Samoa nei, ia mana ia malawa le lai le nei fo i tai au, ile o iai le tūlanga māsani, fo le tāne le sultasi nei ia o makwa maua lungare, ia le susulu o le rā o le pepela, ia tunanga o mawhapena, le aia se se lo kalungoa i le vevela. I le taimi le nei pe ona ia peita ia lo fangia le atua, ia le auina o le masina i le lo le tātou atunu. Ia ai le tātou tamai langi, pe foi ona ia le aso sa pati le aso ataiao, sa tātou whawhea le aso talaktua na ia le foi ua ngā solo fuanga mātango fia o le nei aso e pe ona iai tātou tālusia, ia ma vi iai le lofa o le tua le nei tai au tātou whenua ia nu to le po. Malo le saunoa ata tanoa nei tai au, ia nā foi ua mai le report o taratau, ia o mane foi tātou tau le nei tai au i Samoa, ai le tufu isi tala nei tai au ata tanoa po tātou tau masan. Lena musu me enu ia tia o lena wha mai le si tangata nunga lato vasenga. O le pese lea pena whaisau tatalo. Ia o le pese le ka le sia lau pa ia aso ngā tai. Ia no whaalea mau ata. O toi mana tua aia se tasi o tamari i nei sin. Ina wa umana o recording le pese lea. Ia o na vea le ma pese o le e usu na pese le usu e le tamai ta ia stela piliai. Al pese la lea o le lipin o le lesin o le filemu. Na teste ele fai ngal recording na tanga lea piki uma mai pese uma na fitfili ele pese lea pena fai sa tatalo mai le tusi pese le kalesia mamona e fai la walo faanga e seu antio e so fai a Molly Brown to le for fadili i New Zealand e wauia e mate lotu uma ele e fakasa ia ai alu lava anti lotu le kalesia mamona mai ale matanga se ia ole temi wa Maleifua. Oro lava tu mau lava lana e kalesia. No tango ila le record pese lea. E mamoni lo faanga. Ale lo fsini mai ainu i family tangata ia. Ia mane foi so fa mal na matu le uso lea. Na ele tangata na sau ia tia wata no fa mai tia. Tole fua. Ole ang mea wa e recording ngai le pese. Pese mato, on mato pese. After la pese le te tala no mai. Pese le pena fai sau tatalo. Nga akale fa oiro swafa ya ka mader swafa de tamari ya utilita ualunga le ia nanga ile te to fa tamari ta mader no swafa sa mo mana na fa sa mo fa o ela o Spencer ele ai o featu ia no Spencer sa fa matala mai o ia na tu sia pese e sa ta mai ya tia lai yaile e ta sa fisidi mai tia ai le o ele ta maro le entusiar pese lo ngobinga la mato ale fa lo tele lo be na te sa fa mai tia yang ang folo le di vole do pe ka pe aka adanwa inga fa ka un ma fa le di o le va tala no mani me de ka ka un kala ngoi e fa pena foi la le uso le entusi mai inu
O Spencer. Po mana tali ai. Fau muna a sau pese. Ngai kusia se pese. Ia le mela na le ta ua me ne o vi inga le tua. Ma to le o vi inga le tua tu ese ma vi inga laulangi. O vi inga laulangi. E te tusia lau sau pese o lau pese. Longa winga. E fina le e usuro se si lau pese. Ia e le fifia lo ale ma we so lau pese. O vi inga le tua. E linha o vi inga famuina famalmori. Po ai e le lentusme. E linha o vi inga. O vi inga o le tua. So se tangata lava e tusi lana pese vi inga o le tua. Lawa avelo na mea lofa i le tua. Wa vi i le tua. E lo kusinga na mo lo fionga po sesi. O lai tusi mo le tua. E lan pese lea. Na tusi Spencer pese lea. Mo le tua. Mo tangata uma. Ioe. E vi i le tua. Le ese senga na o pese whala langi. Ma pese whale lotu. Se banga ngā kanga kawang whaonga ngā vi ingo le tua. Su e onga vi ingo. Ngā ro le whaie mea vinga le copyright o au e. O le mea. E kusi se mea le vi ingo le tua. Wa a mea, kua ku le papli. Lala fwele na o te le whatanga ina ni vi inga sa kangi. Ma ni vi inga whalalolangi. Ma vi inga ki aporo. E sona play i lunga moto sa mo vi ingo le tua. Na o vi inga lava le tua tatano te sa. Awa foi le tatou le vivi. O ai atu si al pese o vi inga le tua kako mai tuli fafo sa kangi kako pese. Fa pena. Ia ale usola lea. Ia. Ngau whamana matu einu. A whamana sauna e le o sau vi inga. O le vi inga o le tua whamana mori. Ia. E tatanoa maroso i fua malangi ma. Ia. Soi fua manuia ni tae au lau fionga tole fua malau sunga nu. Ele o ke o sao le lo sao nanga le pe ona le fa kwa sao ngongi ava ye to le fo ile ile me o fu tangata vo ile e mana na o I mea le tua ai le anu la Yesu e sana me anu fa mo le tua ia ona sao no ma na ia le mele le wo mana tusi ma o fo ia le vi ingo le tua e ai fo ia ele a foi ele tangata na tusia ia le o fia manga o ile ali e fa ali longa ma lo si vo le va peo ai o io va peo se tangata lo tu le kale sia nga puleila ia e vi inga o le tua wa I foi le si vi inga e foi le si pese ma sanya na usu foi le ia nga sa ale e kale sia la vale o au o le atali o le tua I am a child of God. Maria la. Io kasi po le navi inga esse le mana ia po le pe kilo le ia me fa longo le ia ia uia ele ia mas usa po ke fa mai ole a vo ole tangata lotu ole kale sia mamona le ai ole ka ko ke vivi u mai le kua ole me alo fa le tu mai ole me alo fa le ma le me alo fa le ai le ia foi e tu ai le anga lufa ma le anga le o le tua ia le sau ai la o le a pe one sau no ai lu tai o le nei sau le mai ai lo fia maka mo ho le fa pe o fa kula fongo le kale sia le ai te le ia vi ingo le tua o lo fa o nga ina ile te mi le nei ma puina pa wale me a pu se nga le fa ia ale one metonu nai e mana ia le saunanga le to le pole o sauno ia o meu vi ingo le tua ele ise tua oio o apoio be nai ese mama o ia ma pese vo ia le o fai ngei ia wa ke lu fa kau ke lu a fia fa o ngai nga e lu le su le copyright o apoio pese na ke le va pe e a voi ke sa mai sa copyright for le wi nga ia kusi mole tu a le sa e mai lo poco le fa pe o e nga e a voi e sa I mai copyright o pese ne e pe sina fa o popo tu na to le foi le mata u pule pe langa ia le tai o le ne pe le tu langa la fina le atata no manueli o mai fa tanu nga mata pule na tupo foi le mena ina wa fa le fono le kale si so fatas ia o ia foi ale afionga ia ka ngalipio ia sa mai foi la fai au ia to tonu fina le lotu mabai sa la to mai foi la le mauna ia ka ngali na temi
o mea tāua mea nei, ia malama, e whiau tāua rei tūn. Iai, o lo whanga ina, ia pese ia upol pese e karesia e whakasa. O lo whanga ina e niso e karesia ka koriko. Ia, nani liu tu lole o le whianga ka kingari, mwhai ako le wari ia whai whiau ina mai. Matau for ka kingari e le kukusa ma whai whiau. E maua lungar ka kingari. O ka kingari e panga ma koe inga whaatonu. Koe inga ngaka ia. Masea. Ia masea. E le whiangari ka kingari ma whai whiau. Ala wari ia ngā koe represent le o whai whiau whina le. Ia, la ala o whai ni efa mai le talia le tatinari. O vi inga ai. O pese ai. Le te tala noa mai ai. A wafo i o pese i ema tali e fwele lotu na mai fafo, na mai pālangi. Na mai lolea pālangi li liu uma ia upo pese. Le e whai ei e tusi pese a tātou. Ioe, e mai aleo, mai lolea misiongale li liu le pālangi le Samoa whai ei leo kako kusi pese, le i kusi pese. Le ala fwele ngā me ke leo variety o vi ingo le tua. E ese me ma vi ingo lau langi. So se tusi pese lava e tusi lona pese o vi ingo le tua. Wa vatu na vi inga e vatu i le tua. O ai lava la e usuina le pese. La nga i le tua. Se va ngala tangata fina le o la tusi pese mana e su e tupe i vi ingo le tua. Ya na la ia le se senga na ambe te tauna fai. E te tauna fai loa. Ia le tangata o lo usuina na vi inga. Pe fala pe e malole pese va pelo inu ia pese le ma no suina le kadesia ia a pese o bi no le tu ai acknowledge pe le fai pese no suina pe la o vai nei city uma ia te pu e le sara lau soro dunga le fai uma te le pokalame e le ai ia masaka fa longo ku fa pe mai tangata mai o le vi inga le ana pu e ina le moto Samoa vi inga le tu e le ai yo o te fia ia uia lang pu e vi inga nei mo vi ingo le tua o ai lava alu fasalau te fia fa longo wa ta vi ingo le tua pe al falau te lina na ta nori le lam ta pu ai lam ta pu nu e lam ta pu nu Malo, ya, tato se ese madam ta upu tato no foi ia wasasi foi le tamali i fai ngai tato pi fua foi tato loto isi taimi pe fa longo atu wa usu mai isi ia pese le ka lesia ya le se me o ya le se mta upu tele ana alfia pa malama ya awto fai ya le manaya ya ai ata no pe foi le fa fonga mai le malo le tunu ia ua o whaalongo atu fo i whetangisi mai e lava aenga. Ua wha walau mai le ma whau o le fionga le tai sili. Olo na ave. Ono olona mori a ina o le fionga le tamaitai pale mia i le wha masinonga. Ia whapea ai ma le fionga i le fofonga whetalai ia po le sunga fo i a pale i tele. Ua au mai ai fo i tustusinga lava aenga ma whaadia mai ai o lātou whina ngalo. Whapea ua le mi ngao ma le whaalo i tai sit. Ai ata noam te sa, te sa whapea fo ia le fionga i tapa au whaasina ma le mamano o statou au tustusi. Ia se i tatala mai le tau whaai lea i ku ai ngā ko whaavare valea ua. Manatu whaavare valea ua au mai o laitu. No ingo la to manatu tu sape fai mea le fetaui ma mea le sa e ka ko muri umai pe ai mea le sa ata no ya marofa tai yo ile e o so wa manatu wa o ke le mana mai le mentality ale ai la to lo lango ina ile fatu tu ile tu sa mo tas ona e whaanongo le lei ai. O aina matua ia mene. O aina matua ia whai whainga. Ia e o mai amaka mai ai le fia kausanga o whai ia whaamatalanga anga i le fionga ia tu lepa. Boine le. Tai o le atunu usai ai. O le rama o mea i le aso o le a o lo whai. Mahadiela. Ia ai se tanga ila iei ma whaafonga la iei ai no uri mele na sau no aini. Le fia ia tuila epa. O lona ona ole whaawau pea o saunoanga tuila epa. O lo whaatonu ai ia matau mawhai e fo ia watu la tau pito la au o la tau ole.
ole a foi ole tu ngai ole pare bene ala la ngai o mai a fa pena o ngai ma tino le na e lo le ma kwa ese ma fo nga ma mentality la o lo yai le ngai a fa pe e ke fa o so se me mai ngofo fai ia wala ke fai kio pe fa pe la fa sanga me ka le ko lo ku ya nga o ya matai o ea matai mea foi le nana ma fuai o na tau mawhai le harmony agreement ia le unga saingi le fionga ia tu le pa o kau mawhai le harmony agreement ai uma mawhai le harmony agreement ai koe foi mai koe di waku ia le sui tai tai o le fast koe lo koe moria koe le epa mai foi ma le pule mea le na le ana va o lo pula i mai e pea i ale vaenga le ni. O i la lenga maka. Ia ta wai a mata e le vaenga fa upu fai e le fast sau wai lo maona taitai. E o mai le so o fai ole a fai e pea la le valea la ko malu wai pea la i fa matalanga tau te fai o tau te fai ai a fai a kulosinga kala o ko kurioso lo fa mai a mama Io tu langa le na ho le tau na e fu e luma mai fu e tu e lo fa masa langa le o lo fai e le va pe ke adu ho le e moli tu ya le si vai ai a fai ku lo se fa makala le si vai ngon ko fe o so i lo le ma ko fe ka i le mele tu a wa fa nu fa pe nei wa le vona wa le man ka ko manga o e ave esel te le o fa le tonu le e ta tu tonu tolu tau sanga o alu pea i le tau fai o le whaaleanga o o le tele o upu le manuia o loo whaia. Ia o le mea la le mau e le mwhai ala ngā awa o kako wa i o le ngā kula o kako. E le mwhai whana ngā whai pea mai whaamatala ngai o ala kako ngofua. Le ai. E leo tūranga na e avu e iai. Awa e le ai. Awa a fa pe moloa no na tana no le ia tule o foi o te mau fa foi o ia on sai ma le lava papale ole nei tangata ia tule pa ole ala va se me tula mai ole fa rongo le mere in fa rongo ole ala se me foi le se me fa mangalo bo ile fa mangalo vai la ile ole fa ngo fia i ole matau au le lava lo molita ia lava le vaenga e sui lango le vaenga fa po fai le fatu tu le tu Samoa ia tu ai mata no ngala va peni ai le mana ia e le mata ngofi e ke o ke le manga oi boi e o foi a fa pela se tala se si so wa po se me va pena ile ku mama no fo dango tato o le ai le tato sa lo tonga e fa a de tato manatu ma fina ngalo a fa pera ke va rongo ku o le sa we le fekau e ka kau ngai ku mai ka i sina mana tu pu na ai no tu sai o lau fo sanga fo le nei tai o le tatu mtau Mano, tai la wafionga le ata no al te sa. Ia o mafo iana na matut falinga e li tabte le tu mama ina pepelo al vaenga le na fia pa u mai al pelo ia na fia mai al pelo fasa ia fa tai la wafionga le ata no al te sa mo lo finangalo ia o i le ua taunu uai ia le lakapi le sa awai fo ia stasi fo o fafafingi ia wa tu nei la fafafingi mo na tino fo ia fafafingi ia fai mai no sau ia wa ke fafafingi vai ele ai esa o ale wa to tamatutu ale ia ko alo lo fa mai ia wa ko alo fo ila ia a telefon ia se tala lo fina ngalo sai fo mangai pepelo le minga ia lewa sa no ata norte sa lewa mama ile atoanga de tele o le final le manatu finale sa pape sa fia fadia tu foi ava foi fa fong anga le mamadu le tato fa so mo le tamam tina ma tu neta ya le memo mua e tama i mena la vea mai ata no la tau la vea mai le upu finale tupu tupu le tunu
Pie whaasau whina le whapea mai whina le o whina le o tule epa o lai e whai tio atu po atu langa iai I tupo le atunu. Pei o le mena le leo te vai atu le tasi ala o tilo o loa le me le pihai no ulo tangata nei. E tau whai mai se lato campaign I whina le mamaru tamamati nā mātua. E se ia fia me, e se tu le epa. Mena lea e tau mai ai, te le lope malama lama tangata nei. E le mwhena lato whaamaleare atunu. O leo sau ma whaupunga whapea. O le whesiri, o ai fia me. O ai fia me langi so o mai ai, me le whameo le tupu. O fia me, o lesi foi matai pe o tātou matai. E leo se tupu. Abe ese le upuna tupu langa atara noa I upuna tupu. O fia mea le matai si e tu e mātou iaanga. E avatu tua. Antou loa la ia lea I wingo mea. E le taitai fe taui tau mea e whai. O le tau whale ngai o tule epa le winga nana. O tau whai mai whapea mai finale o tule epa. E le o fia mea se tupu. O fia mea foi pei foi o le sisua whamatai pei foi o le atatanoa pei foi o tole fua pei foi o tule epa. E tu tusa uma. Tasi taunga ainga. Ainga malato tama. O tama e whaasino ia tui Maleifua le ia temi nei. Ma ta afa lelo ia se temi nei. Lelo ono fuia no fo ta vitan ta afa. Ma mali e toa. Ma tupua. Le ia tupua efi. O mena ta o tama ainga. Ai tasi el taunga o tangata uma ainga. Ma taia li. E fia me. Nena mai fa matalanga ni pi mai lei mai ei le fa fonga anga le tunu pi e mawalunga atu le ai fa mole mole e mawalunga matai lona nu malona itu malo Maria la. e tupu lava o ye tono lo ainga malo nu nena a mai pi e tangata nei wo ke ka o kanga kangi o kanga solo fia kupo kanga kari ai mo me o la wasa le mena na e o li sio fasara lauia ale mea a tonu e tatauna nga faisia ongo ne me se imala malama I tangata. O le ala o lato whawinga se sefe mai. Ua pevu a finale e whatustusa pe o le whionga te te sili a takta tule epa. Pe e wale e mi ngao na I tupo le atunu. So le o kong kupu. Tato wo le upu lea whamui nā le ana le tupu fia. Tato wo le winga le upu lea o salmasina o le te wha I wha o Samoa. Le mena na e finale e te nofo mo mawhawhau tangata ni pia tau tala whapea. Aua le tau tala whamaulunga. E tu tusa uma tātou. Leai sesi e le tau I tupu o Samoa. Aua la le whaanganga o koe au whasa upuna. Before ringa mai ai e. Aua, wa whapea tau tatala atu tangata. Ia, a mai nunga ko whauringa te whai atu ni tala. Aua la lafi mai tua ma whaaleanga le, ma nei o le. Sisi o manga o le ainga o Samoa. Ngā pauana, iei ngā le kō mai kua I fake pages ma koula lafi mai iei, ma whai mai whamatanang whapena. Mena tau whaavesi atunu. Ai le ku mamai ngā fo, le alawa mo mai lau whionga le atatanoa le au tū. O tule epa, ua na sau noa takta tule epa. E ta tau o na whaamamalo na ingoa. E ta tau o na whaasao I mea pe pelo ina ruifia me, whai le tala I lunga wha mai, o whina leo o tole e pasa tu tono e whare whamasino. Ioi, ma taro sanga I whamasinonga. Ai le me e whai e fia me. Le las kofina ngalo le au whasa. E ma nei ala pe ava tau ta tala atu mātou ne le mātou te whina wina le me tono le tua e ala ia takta tule epa. Le ala mea fia me na whai tono le whamasinonga. Le ala tala fia me na ala whasara lau iona whasara launga. Tato tamai taipa le mea. Tato voa e nunga le sao le mea. E le leilana na mea na whai. A le uwha mangalo e tule epa. A le fwoi wato e o pena e sau nuata no. A le fwoi to e o to e ave i e tule epa te tono le whamasinonga. E le leila ia o tau mato tau ta tala te wha mana malama. Mena lea, a inko whaku. A mai whawhoko fōringa se I whaiakin tala se I tato face to face. E lea o ngāre tau o maila lafi mai ngāma wha vina le wha o loa tau le tunu. E nawa tau atu. Ioi, tō te whi whaalonga o lawa mato whai ato fia me le se tupu. Me le se tupu se fia me.
No wa tupu piong. O fia me o lana whalanginga mo tausi la fia le to te whai mai o fia me le tupu. O le sa o whaapito. Yo, au te lifi tau tala i mena, wa tau tala i mena, o te mana malama le nanga, o au foi te tau le fia mea, o te mana malama uma ia. Au ana le loke o kovia. Nanga ori ke mi e mai e meidunga. Mai o ko fōringa ka ko kala kala i lungo le atunu. Pea tau fia whamakana me whapenei, au al whasea por kiki o le atunu. Laua ke e tu le epa, e ke i tua inga i ana whai. Ia, nena whama mai tu le epa. A le fwoi to e ave i le fionga ia Dr. Tu le epa ton, o lana me whai. O whera i le o tono le tua. I le o tono le tua, mai le whamsinonga. Nena tato wawa ai le leia, tano ama tato whanongo le pi o sa tiu. Sa kiu pi o. Lana nga mga whai le tunu. E soli wha avar kura whongo, e whai mei e whao ngāpea. Menga e le kei uma talan moto Samoa. Bi ingo le tua e tau atu i sa kiu lou pi o masafa i le tunu. E nena wa tupu mai tele o mau mele nei. Le whai unga le soli wha vai soli tu la fono. Ane pala ai leo an malo e whai se whai unga iai. Pero tanana atatano te sa. O mai le ingo i whinga unga. Ki nganga wa ia ko se a la whai lava. Mena le fasa. A mai fafo ko fōringa ko fia kala le ngangu. Mai fafo ka face to face. Ia, e whai proklame, sa ua mai, wha makala aku maa koui, ia ko mana malama le tunu tō me leanga le whai. E o ko ngofu whaala, ka wai mwhai e se fia me matu le epa. Ai au kama wha makala aku, e ko ngeki le lei fia me matu le epa. Ia, e ko ngeki le lei di sua whamtaafa. E ko ngeki le lei ma le toa man makaafa. Ai ko ki le malama i ko au fasa. Ya, o fa maru tu maru de tu wa. O mai fa ko fōringa me si ta ko kanga fa makala ya o ko so kanga o kupo de tu no to mana mai la ya. Mano, ya, fa tai la fionga le ta pa fascina to le foa, me se foi la fionga le ata no te sa. Ya, mo fa mana mai no ta upu foi pe na fa siningia ne ta ya ele lava le mana na fionga le ata no te sa. Ke le whale kong, tele tau whaleanga. Ia, tato wope, tato ia mea moni. E fia ia ile atua tato pokalame. Tanoa pe e sa un ta upu tato tanoa nei tu lama nei yo whaua umat tato ato. Whaptai ai no ule. E le sa un ta upu, pare mero ki maho hoi. Se ua makua i sa o, are me le ua i a hoi. Au tāri ai, ia le aso hoi le ai. E whaasara lau mai ai le tātou. Le aso le paroka, le aso le whainga pārota lai titi. O ka whiua hoi le whalongolongo e le ai asa mea. Le asa mea, awalenga a mata nei ona hoi ona vevesi le mele inga ua o ese sa, o umar whai unga le whamsingonga whapea mai. Ia, toi whai e tō whainga pārota. Toi foi whainga pānoka, wha pēla ka ika. Ia wa so o a foi o whaia ia le moringa. Le moringa o sui o le HRPP le wa angai o le whatua i le tua Samoa tas. Kasi ala weekend ngā le ngā whaia. Nā le o mori ai ale. Le tō whaia ale vena, le tō whaia tu ana si. Ia ma mau sios. Kasi ale weekend nga le luanga ia soren kope ai le avenga yo le situ yo bako kalka ngo ho le mle se oli fa mai ona makola me va ave ia la oli ai le ilole pai merkala le siva nga sa mako kalango e ai va pe ke wo koe aku le chapipi koe fa sufi mai le oli e koe foi mai ala ko o vaku I don't think so. Never in a million. Koe kupu ele mea ngā. Rea ngā e whainga. Ole mea lewa tupu. Ole a fo i ole. O uma ona pā lota ma o anga i le tumalo. E whai le pā loka. Ia ona toi fo i mai. Lewa ele i a fo i. Ele i whai ele a fo i. Ma lo ngore i HRPP le sai. A pe tai lau ke wa teiwa. Masalo po le mauangi kofi fai pule po ngi mea whapenga.
ngi kofi foi le mingiska po ngi me fa penga kala ko sui lo le kosia ai foi ya ale va engare ia fa mai lo na ko oe la fio oe ku ko kas ia va ele se rap fa penga ku la fongo o fa inga pa lokale ia a fa ma vai mai loto ya e ke le aru ke ku ko kasi e ke aru sa o e fa lo fa inga pa lota me ko nga le el tu la fono manino ana le tu la fono ma o ma popo ale tu la fono ia lenga ko e sui mai lo i ko fa pe mai reira ka ko ka ua lo melea o le soala pulenga se soala pulenga ko me fai ia le fai e kwa o le fai tuanga le famasi to e foi to e fai o to fai nga pa nota wa ai o le mea na de sa e le mana na o isu ina e to ele ko e fia o e fai fa paro yo le mea to e foi o sa e foi tu pe o ma fa lu mene ia wa lo ngeki kilo e ko e foi ni scoop ia le la sa fa longo foi le se sa no ia va ku ngel ko milion ai fai le ko wa foi le ko campaign ia ke le rola e po ave pede ai au o me fa pena tu le o tela ngona i foi le ele tau ona sau noi me moni ai tu ai wale ia o nge ia va ko milion ia ke le rola e po ave milion longa winga la ole a milion lu sera wa te wala o ma ku fa le lu sera wa longa la le milion la me va ku nge ko milion me tonu ala na le o le ke kilo ia ui te le o le fa le tonu le fai a fo vatu fatu tuanga o tangata mai le foi la ma se e foi la si fi na unga le o te fa longo fo ia na le foi la se si fi na unga le i le aingal tai e le mata o pule foi le o mona a vatu le tau tinonga le vaenga fa fai le fatu tua i le tua Samoa tasi i le tu malo o le lei a vaku le lua sala wa fele e fai ele ko wafu fai ele to wafu le o fia le o tala fia ngai le wafu lo ye nei o ya polima pe atau nu watu ya va a foi le e a foi tu ya la tu pasese ele o la ta tonu wale tu malo ya ele o sanga le mule wafu talo sanga la le tu malo ma tu te mo mia se wafu o le tali ia ale fatu tu ele tu Samoa tas ia le la fai ko wafu ai o mai fonga o le wafu le la fai i mulfanua le wafu e rua ia ngai o le wafu nga rai rua ngai ia le fina ngalo ai fo io le fina ngalo li tu malo oi apolima le nu ia pole ai le moto ia pete ia apolima tai ia apolima tai e pela o le tudanga le na ki akai le ala na fesiri loa i le suio le a foi le tustala si le tustala le o le newspaper foi le o Samoa Observer i le ali fai pule i le fai pule o le tumano e fesiri ko mai le ia sa me fa penga o makukalango ai mako ia o le na foi na ko ia jari mai foi nga sole ele kasiska ngaka voi le e a voi ele tasi pe rua pe i tangata voi ele o ele tautala il sao awala mata upule le sa pola sia rumor parliamento ele sui ale sui fai pule le sui fai pule o le afo yo le tumano ia le ko ele ma ke kalango inga ni me fa pena ale saiko laiko como le hansa ale afo ale parliamento sa talo ina le mata upule parliamento ma fora kolanga sa fai ole fa tau ole fa tau no ule me ia le o mana fa tu lai o apolimauta ia le wafu ai le o le apolimauta le mana na oi o se wafu ole mana na o se wafu o ia apolimatai ia ale foi la ese foi fingol me fa pena taua ona faatino ia le tautala sao ma le faamaoni o saunoaga e fai ae misala o le tumalo
me se le tu malo e le mana onga le tu malo fai se wa fu o ia polima ia le wa ele se ma tu tala fa pena na fai ale tu tonu ole a fo yo fa mo ngal pare me le nai ia le tana no ino ta upune ano fea la mana tu le fionga le minsta ole tala no le suyo ole a fo yo la observa ole no winga la e fa sana la le mele ia se le fo isina na fai ele na fai wo le o loa i nei le tu malo o le aton mane me le utu le o loa i nei le tu malo le me o tu puile ile apo ile mata upule mo se wafu mole ane wo umanga polo misi aku le lua se la wafe kala va ko fai ile wa ko fai ile wa ia le ko suifa makalanga pela tu na le mul tu ia telefon il meo le o fo isi mata o pole ale a fo ia le tu malo o ainga tai o le memonia te tenua lana tu male sui na le alfasa langa to tele le ia sui le chapipi sa tammo e mala ainga tai ia le la wa o mena na sao mai lau kengi o pelo le la va tala no fa milionga wale sa te tama wale me mo ia mili ona longo vinga wa avele ona tu le miti la la onga nga ina tangata de onga tu le miti sole ave umale mili male onga ia mala mai tangata wa watu ya la wa ave ngale onga ku le miti la la mili la to onga nga ina tu ila to mili onga la fa la wa fai ida te fo ia to tolu le inga nga kala pepelo wa ai ya fo le tu nu neiva masina mataulia le matanga ne mata upu le amena le o e la vanga le amatanga ina ua mai le matanga e o lo fai nga palota la mena le mafaina le o ale me wo e fa o ngata tonu fa pene ala mena na la to lo le ele mafai wa sai e to tonu me sa le afina le le ku ta sina tangata ma kwa I mafakia na ka vai ku ko le mafakia la mena le mafai na o ina o fa pe lu fu fa pe lo ma to bolo o fa lu fu vai lo la mena le mafai na o le temina langa la te mana malama le tu la fonu ala me wo fa o nga ko kongwai nanga lawa ye le tangata le wa kokolo me na ma fer ke milenga ma ngai ya fo kamu ma eva ma ko le finga fa ye le kwa eva so so ngi wa ka le ma fo fa kamu la ka ko lo le nga ku lo do langa nge le nga ko lo le eva fa le ku ya eva Maleifua so kam fa ye le eva finga le so so ngi ole menga nga kup ma ngai ya lo ala me sta ye ko lo fo le ngaka ko lo flo nga ka ya e me ke vai yo lu ai de fu la au de la pe fu yo lu o me nga le nga fai ele nga ka I lo vanga de ko lo me nga ka la ko ke lo ma nga ka le ye ka ko ma ma nga ka le nga ka fu ya e fu ya nickname le fai ngoi ka nga ko lo fu na ka musu ile wori ia e ke lua minska e ke lua maua fa mau nyanga nge o le foi wo manga ka penga lele ile kula fongo nganga ko wo esia ku o kulo le ngaka ile foi yanga ngaka o le foi ngaka o fe kalai ku o kulo ngaka ia ka fifili lo ngaka ku ngo ia malo lo se dua ka fifili no mai au ale popole e la le mena wengi ia lo fai medicine ngaka wa ma aingi for kula fong a lo fai medicine ka I ma di o ia ko fai do padok ola la le winga memia wa kolo fa se ingai ko inga ya ku ma fingale ma ale ma mo ya on mena ngala aka ke vai kai aka mo ke mi aka mo lu no se ko ka le mala ma di nge ko inga merdi ale mena nga le fa nge atata noa mali die ave umale mili va ko le mili fa akor pele le mea avo ave le onga nga ka nga ko le sa o ma fo fa ka nga
E ole kalina e ka kaulava i le HRPP nga koe ave le case lea e koe ko kongi ma le iwa masinga le kongi le kokoru lea o kupe o afu o le tunu. Pe asa ili ala mi o tonu e nanga i le manga i ala ko mea nga fai. Mea nga ka o le kau wha malea ta tanoa. Fai ma le iloa. Fai ma le iloa e soi kura a fongu la ko mea nga fai. Iwa masinga o la ko ingua le afu le ku fai ma le maukingoa. Ai le se ko kongi sko inga. Ai le se ko kongi a fina le takta tule e pa ma le hero le pule. O i left ta wile upu finga le. Fa masino mai o sa mo. Ya. Lea per taliato le fu va ya te le loi di. E lu pesa nam ta. Ai toi fa popola i titi atu sa noanga ata noa tisa. Pole ane mea wa vave ina o i te tonu. E ala wa ui ala ngona le mea wa vave ina o i tonu. Nane i te ifo iwa toi o atu nisi sui o lato i tu maa. No fa pe o lato fia tau wa mai o le fasa. Ia ona lualuangia ele a vave ana pipi i atu lato. Lana o le whainga pālota le ni ata tano toi moa le manoa. O le whainga pālota o le tangata wo ese mai le HRPP, mai le HRPP. E ning ka ngaka le fast. O ka ngaka wo whaku ese mai le HRPP. Le la whai mai le pāloka, mai le HRPP. O le saonga, wa le waku kua. Wai e lese fasa fia sau i kumaro ia wai nanga e ringi fasa o i kumaro nge o i kumaro e langolango inga le HRPP. A sau la se fasa. E wha pe mai maunga no kemi. A o le alawa mai ngeila i le HRPP koe fi ngau ma le HRPP. E sireng wha pe HRPP wha maongi ma HRPP kala pepero. Wa fi ngau ngei HRPP mongi ma le wha maongi. Ma HRPP kuruku, ma le kala pepelo, ma le pio ma le whalaka. Ia, Mano. Le whamskonga le kungu, te whili le HRPP whamaongi. Wa makoria o le media, o le vā o le HRPP, ma le HRPP, o i kumaro le HRPP. Le ala whekura o kala tano ia malama whilwhilinga le yengei. E langa, ngale ngofo le whasa. Wa e o ma whasa e lango le pio. Lango o lako wa hei tine, mero kala peno ma le pio. Ya, fai whilwhilinga. E ke lango inga, HRPP pio iei ale mo'u maku'u. Pe ke lango inga le HRPP mongi ma le whamaongi e pui a ia kakau kangaka. Wakangaka ngei, lake le pui a ia kakau. Le manga ka lepe a ia kakau. Ya, pero talakunga ata tanoa e kusai foi mele mango koe mai ai nu. Ya. Mano whastai ia ua o mai atu hoi ia uia. Poi pawale o le mea, mantua hoi tō le fōlanga le ua umana fōla le tō o oi fō le whianga tua mua. E le ai se pāroka ai fō ia a whare ata whā. Tātou tadia la, po ai la, po whea la o iei le mea, mo tonu ma le mea sao. Awai le sau noa le whianga i le a fō i le komsino o whainga pālota. E le iei fō i se manatu o isi so ia o isi isi a fio anga o le tūmalo. Le la matou lango ina i le sui le wa iai. Le iai se whamatalanga la vaitasi. Wa sau tua i le mea le na. Ia a le o teilo, le umana whamautu le sui o oi fai o le fio anga o ai fai o le fio anga o ai fai. Le si vaenga o le fai o le tūmalo. Isi a fio anga. Ia au te masalo po le se taimi o le vaiaso le nei po le vaiaso le. Ia o le a whaamautu o le a mai e loa ia vaenga ia. Awa e le o moni ma whaamaoni le whaamatalanga le fo o whai e resi tu. Whaape ua tuai o na whai loa mai ia sui o le HRPP. O na o le kausue. O le kausue na sui o le HRPP. Le o le mea sao a tanoa. O le mea sao a ia mo le whawhanga fu e tamama tina. O le fofolanga le nga whai e ale. Le vai mai ai. Ngā ia le o le sao le rea ale. Ngā o ia le sui pio le ia keminge. E le koe iai sisi sui pio e whanua inga longa pio. Ia malonga whaamauarunga. Ia malonga launga. Walanga whea kuia ale. O ia lea lenga laua le pio le fasa. Ko kongo le palimengi. O ia lea lenga makua i lei ko kongo whamamonga.
Le lai kila ku ale ele fasika ka pio pe nga ia la ia la sa no nga fa nga o ia le sui pio la ia a ka ko fa ka ni la nga le ia pio ia sa se sa fo ia le ku sa we de fa pe aku pio pu le ia sa ia se ka fa ni po se sa o finga le ku mano e sa tata no o mana tua nei tai aone le upor pesele ale kalesia fabe ia fua mai ia ta iselau o fua e ao ngai o le mea la wangalo la le fai fe au ngasa so o le upor pese le fai upor pese ai koe fai mai fo le koe usu mai fo le fai fe au o le fai upura vale kas ia fua mai ia o solo ia ka i se fulu ai o so mai se o ka so nga ma so ia ta i tasi maku ai lu ngalo wale se laula wale se fulu ale wa kai kasi ia fua mai que mo falanga in me da kam fai fa man o le wa sa mo sa wa sui dia nga o ia le sui pio nga o ia le sui pio le wa ia ku da vango i sui amio kom po ai la covid fitting ai le fai nga sa pio sa dominate fu sa o ia la foi fa ka ia le sa ia nga mai lo la ia le ku fa kasi ke me parok le wa sa no ata tanua e no le pio ngai ka ngaka e le ka la ke me ku se sua fai ko kom e le ka pungia fo awa mai hala ko ia le fora mai fo le asa fai nga paro ia me ko nga ka ore ka po ma ka vale a nga de podim le wa mai fa ola la ko mafia o ke me paro ka e nga do so ka su e so ka paro ka ya la ko an me ala ia wa fai le force 5 for facility silanga la le ai ata no ia atu ia le mano wa tato telefon ia le nei fa tai lava more tato fatara no ngai ni po tai o tato telefon le nei aso a wina tu le lango Miti Edwards mo na lo me pone au Italia va lai Felice Ioane mo na lo uma I Honolulu I Hawaii o fa fangu le ala misa I me pone au Italia ma Paula Banks ma Sinale Burton I Christchurch in New Zealand sala ole nei tai au ua whaia nei se wala au le Associate Stala Samoa le Journalist Association of Western Samoa I le minsta o fesotainga to e lupe po muli luku ansemo e tatau ona whaato ese le tamaitai tu stala o le Samoa Observer lea na ia whaasa ona tuua lona ofisa a o tau mawhai ia le fionga le minsta e fesivingia masuesueina le tamaitai o Serafina talai I ngoa o tangata na maua mai ai whaamatalaga sa whaongaina le tamaitai tu stala e tu si ai lana ripoti o le tu ina tu la e le tamaitai tu stala o whaamatalaga na mana o ai to lupe na ia whaawawai o na ia tau whiapea ia le tamaitai tu stala na wala ufo I le I minsta I lona tausonga leo e aluatu e whaamatau le tamaitai tu stala ma tau mawhai e tau inane mafuanga o le whaamatalaga peta ai ele I manu ia foi o le tulafono a Samoa e le mawhai e so o se tangata o na tau fia se isi tangata ma sa tau ai le tamaitai tu stala na whaulu sana tangi I le matanga luenga o leo I le tau fia whaamalosi ai huia e le ri minsta ma le tausonga leo o le ri minsta na pare ai tasi o le tamaitai leo foi lea le tausonga o le ri minsta na wala au I le official newspaper o le Samoa Observer ma lapa taia e tau fia ma aua lava ne I ripotia so se whaamatalaga e whaatatau I le vaa leana malanga ia pia mai pango ai le ai mani pepa o le uta ma le pale mai Samoa peta ai na toe malanga mai a foi toe malanga ese atu foi mai Samoa nei a nga I America Samoa o lo talia le pale menese li poti ma le tala no ina o lea mata upu I le pale mene I setembri o uma ua tau tino e le taitai o le tuangai le HRPP tu le epa sai lele malia le ngoi
o le a wha ua pea e lana vaenga wha upu whai. Le muli ta ia pea o whainga e wha a wau. Au pea le muli ta ia ma le tau te sia o whainga a mio tonu uma ina ia sao ai wha ai unga whaia e tangata pālofa uma Samoa. Samoa tuila e pa e ei mea moni na tutupu i le tala wha asolopito o Samoa e ta tau ona sila pia ma mala malama iai le atunu ule nei. Ma o tala nei e ta tau na tala no ai tupulanga la rovaoa o le tātou o tunu ina ia muli to toa lava iai e manui ai le fōlaunga a ngā i ruma o le tātou o tunu. Na ia wha manatu fōi taru mai le whai ngā pāno ta tele i le awhi iwa se lau valu se fulu ma le lua na manu lo pea ia le HRPP ma le whai ngā pāno ta tele o le lua whenua tasi peitai. Ana le whaia le wha unga sasea le wha amasinonga le ana nafo ai le wha amasinonga i le pās le lo e wha pēnei lava o lo o solonga mea uma i le tātou solonga manuia mea uma le tātou o tunou. Na ia sauno fōi le te le o suinga na au mai le HRPP e tau fia ai tau mawhainga sasea ma le moni le ua whaatino nei le whainga lo olo o iei nei. Ua whaamania mai le komisina o leo o ua pa au longa Tino Filipo o le a wha au pēa lana manu lau ti whaatasi ai ma le matanga ruenga o leo e le mawhai ai o na ave e sea mata upu pēto e ave i tua mata upu na lipo ti atu e leo i le wha o lima ma le sawa ino tina ma le whanau e o lātou teito rua tu salava pēna matua i tangi tala ma whātu ese le tamā na sawa ina tina. O lea tu la fono tau ave a leo le a mori ai le tamā na te sawa ina i upu masoa ma le wha o lima i tina ma whanau e to tonu lava o lo lātou pale ma ainga. Saunoa apa au o tele mata upu e sawa ina o tina ma whanau e o atu i lo ofisa peitai o le tele fo i o mata upu e toe ave i tua ma whaalea o ngā ina morianga ai le umi toi tutupu mai foi ma manatu ai le mata ngā ruenga o le tele o tina e alo lofa ma wha mangalo ai toi fai foi o le tūlanga tonu lava le nae manatu ai ia wha au pēr le suina o mata upu a wha pēnei wali potia i nātu i tutonu o le matanga ruenga. A le whāra lawe fōi a toi a lofa a o leisi e whai e lava e le aise a lofa e tina ma whanau. Tala whaiu, whaalia le whangau le mani o le pulenu o le whioango a polima tai le ala afe solo i tau tinonga le whainga malo le whātua i le tua Samoa tasi o le alato whaamatuatu se se leni e lua sera wafe tāla e whausi ai le wafu mo waa mo le lato motu e apoli matai e o mai lava e le so e le lava ma se mea tasi ua whaatino ina sao noa le ala o le wafu e mana o le malo e whausia i muri whanua ai le o ai o loo whina watu le nuu e tatau na whausia le wafu i tai i le motu ona o le whaare tonu tere o loo le wafu o loo iai. Sa wha manatu fo i ele ala o le tu ngā tala e ese le lua se la wafe tala mo le wafu ai le oa fi ai fua i le miliona tala o le polo keti ta i miliona tala o le lua se la wafe tala na tau tino le whainga malo le pas i le whato atu la i mai lava e taitaina le malo i le tausanga i lua fe lua tasi ma sa ta ua fo i le ulua i fono le pale mene le lua fe lua tasi pana ta ua fo i lea fesoa swani le launga le latou faipule aua pa au muli pola la i tafua ma sa whaafonga lava i ei faipule i le pale mene i nei la fonga peitai o te e na fo i le li faipule i a aua pa au na i sao noa i lea se leni ma le polo keti o lipo tia fo i le newspaper le Samoa Observer le wha ma ta wina e le faipule o le tu malo ainga i le tai a pa au muli pola a Maleifua pe alo mia le newspaper lea mata upu na wha popo le whionga i le polinu a polima tai ua le saonga le bu le lato wafu i tai i le motu mo tangata o lo alala ai ma o le mafua anga le na talo sanga ai o lea e le ia batuina le sereni na malia iai a o lea o le ato e wha maalo siatu ma le no whanga e whausi ai ia le nei wafu. O tala nā mo le nei fo i tai au,
whawhetai le whawhonga mai, manu te reina fuwhanga le tātou atunu, le nei aso se e tātou toi whelo i fwoi. I le tae au a tae au, ia e bol ne te, wat fwoi ia le whamalulu, ia i se upo le tautamari i le wa tala noa fwoi ai le nei vaenga o le tātou polkalame ia, na fwoi nu le ai ngā, ia e whamangalo, ia le au ona, ia e tātou whelo ia i le aso a tae au, whawhetai anu to le fwoi, mai mo le awa noa, paso i fwoi ia. Malo, whaftai lawa fionga le ata noa te sa Crichton, mo tātou tala fōwole nei tae hao, longo whatutuila le whafonga anga le malo le atunu au e sau noa, a wātala i meo tupo le atupu tau tupu mai Samoa. Ia e whamanuia pēr le atua ia te oe le ata noa te sa, ma walo malosi ia wafo i le tātou. Le longo puia li ina le malo le atunu i tala moni ma le wha maoni. Ia manuia fo i nei aso to inga i whaiva matiu te pe o na tofi ai. Ia ai o te taritonu au tala fau ata noa. Ia watau ia na toi wha ingoa atu ma le si ingoa li vaenga lea. O folanga. Na o folanga lava le ai le masemea tasi wa whaatau nuina. Ia wana o folanga lava no winga whaataritari wha i unga o le paia inga. E toi whaatino ai le tele o folanga na whai. Ai toi maunu mai ai ma le pālota ni. Le si foi fai ngā pālota ia o te ofo. Ke koe ia o ofo pe a fai. E o atu o lai pongi sāpea. Ia le mamanu o isi. Le mamanu so tātou atu nuu. Ai atanoa ia fai o lea. Tātou wheloa i le itu lai ono. Le pokalame a la fionga taita isiri le aso atai au. Ia ai peise si mea te toi fia sau noa ai. Ia ai whaaso i fua mon nei taimi. Whaatailewa tole, whaatailewa e nuu. Ia o mai atua o mai Samoa nei. Ia lo fangia fo ia le atua ia fuwhanga o le nei aso, pe loa i le aso a tae au, paso i fua ia. So i fua ia ata noa te sa. Ua tolu minute wa te ai nei le tu la iwa i sini au se talia. Fai unga fo i leo le tātou pokalame nei aso le malo le atunu. Mori whaatai, wha malo, ni au tustusi lungo apio fo ringa ma lungo le tātou YouTube. Ia o le wha malo si mai tātou pokalame, e mes fo i telo tau fina ngalo, ma wai ia manatu i nei, wha manuia tele le atua, nei aso i ona fuafuanga whai, tātou wheiloa i le porkalame i le tūlae ono, le fionga le taitaisili, i le aso a tae au, e me se fo i tapua i mai le mamaro le atunu, tono whale whai ngā duenga, malungo le ala tele, tapua i ngā mātua i maota malawa, wha manuia tele le atua mo o tau uma, ia ai wha so i fua ia mo nei taimi, whai fo i wale tautamali i se tala, la foi nu ele ai nai pe o le taimi ai fa so i fua ia Samoa ma le maota Samoa vi ingo le atua i sini Australia.